Hey, it's me, Tiffany. Welcome back to my channel. Today we're watching the final episode of The Next Prince. I am nervous in seeing how they are gonna wrap things up, you know. I'm kind of nervous to see how, I feel like they're just gonna brush over a lot of the big issues without like fully giving like a resolution for them, but we'll see. So without further ado, let's watch episode 14 of The Next Prince. And I think I said this before, I forgot if I did or not, but like I think that the only way that I think that is gonna happen is one of them is gonna forfeit, and I think it's gonna be Ramil who forfeits. ประเทศของเรามีนักกีฬาอันดับที่ประสบความสำเร็จติดอันดับโลกมากมายหลายคนครับและสำหรับการแข่งขันฟันดาบในวันนี้จะเป็นการแข่งขันฟันดาบที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในรอบหลาย Because like for me, like the three competitions, each of them have their special skill set, and I think the fencing one is supposed to be Ramil's specialty. But maybe he loses because he's too weak. We'll see. ท่านชายคณินและท่านชายรามินได้ขึ้นประจำที่พยาคัก Unless they're gonna rig it again. I don't know how you rig a sports competition in the sense, but ผมขอแนะนำท่านชายคณินสักเล็กน้อยนะครับท่านชายคณินอัครเทวาทินท่านเพิ่งจะกลับมาจากประเทศอังกฤษได้ไม่นานครับพระองค์สนใจเรียนรู้วัฒนธรรมของ honestly, if you win Romel, you're gonna lose Pad forever. Because that means you're choosing your father over him. FYI. ลำดับต่อไปผมขอแนะนำท่านชายรามินผู้ชมที่สุดท่านชายที่เราชาวเอมิลีคุ้นหน้าคุ้นตาเป็นอย่างดีนะครับพระองค์เพียบพร้อมทั้งความรู้ความสามารถโปรดปรานกีฬาทุกชนิดและทำได้ดีมากทั้งหมดและอย่างที่ทุกคนทราบกันดีนะครับเพื่อความปลอดภัยและความสงบเรียบร้อยการแข่งขันในวันนี้จึงเป็นสถานที่ปิดครับถึงเวลาอันสมควรแล้วครับการแข่งขันราชประเพณีฟันดาบของสองราชสกุลเริ่มต้นณ บัดนี้ครับ Okay. Ready? Allez. Up, attack, push, walk. On guard. Ready? Allez. don't be too cocky right now, buddy. On guard. Ready? คุณทัศนัยฝากมาบอกยินว่ายินต้องหายใจหายใจเข้าหายใจออก The nerve is also making it hard for him.ดีขึ้นไหม Literally, his entire future is based on this time. Not just him, like the entire country in many ways. สู้ๆนะครับยินทำได้ Allez. Ooh! At par les forces. 1, 2. Touche. 4.
Maybe he is gonna lose. Attack. Push. Form. The only part where I'm like kind of sad or nervous about if Ramil does lose is like what kind of abuse does he have to endure from his dad? Pare. Ripotus. ให้รามินมาฉันที่ห้องเดี๋ยวนี้ พะยะค่ะขอเรียนให้ทุกท่านทราบว่า ขณะนี้ผู้ชมพิสุทธิ์ใช้สิทธิ์ตามนาตราชประเพณีขอเวลานอก10 นาทีครับ If this I was just about to say if his dad do anything to him I'm gonna be so mad. Oh my god. กระหม่อมได้ทำเต็มความสามารถของกระหม่อมแล้ว Oh my god. แกเรียกว่าความสามารถนั่นเหรอถ้าแพ้ขึ้นมา รู้ใช่ไหมว่าจะโดนอะไร ผู้ชมพิสุทธิ์ต้องพังพินาศกับเพราะน้ำมือของแก I thought about this. Sorry. I've thought about this before. Okay. Because weren't there competitions before? That means he had lost a competition in the past because his family does not have the throne right now. Khanin's family does. So that means he lost, and you're here like this all fell on you. Well, you failed fucking too. กระหม่อมขอทูลลา อีก 5 นาที เราจะเริ่มดำเนินการแข่งขันกันต่อครับ Oh, he's there. On guard. Ready? Alex. Oh god. How do we get so many points? Did he just get better because he saw Petai? Ooh, ooh. Attack. Pare. Counter pare. Arrest. Attack. This is a really close match. Attack. Touch. Form. Oh no. He's gonna reach his hands out. He's gonna fucking reach his hands out because he's a good human now. This is what Romel needs. Warmth and care, not whatever his father gives him. I mean, he's a forfeit. I think he's gonna forfeit. You're making this whole moment here, he's forfeiting. 100%. Oh, maybe not. Maybe we're just fighting this fair and square. On guard. Oh.
No, something's gonna happen. เพลงเอาเลยที่หนึ่งของสมาคมฟันดาบมีดีแค่นี้เหรอ นี่คุณเป็นใครวะ ท่านชายเล็ก ท่านชายเล็ก เล็กไหนอะ ชายหญิงเท่าเทียมกัน ไม่ว่าจะเป็นเพศไหนล้วนไม่มีความต่าง เรามองกันที่ความสามารถกันดีกว่า ผมคณิน อัศวเทวาทิน ถ้าคุณอยากจะเป็นแบบนี้เนี่ย คุณก็ไม่มีทางคว้าแชมป์ไปได้หรอก คนหนึ่งก็จากไป มีน้องทั้งสองคนเข้ามาร่วมการแข่ง ก็คงจะสนุกไม่น้อย การตามหาท่านชายคณินหลานชายแท้ๆของเราจนพบนับเป็นเรื่องราวที่ปาฏิหาริย์มากและนี่คือหลานชายของเราคณินอัศวเทวาทิน Attack! ท่านชายครินทร์อัศวเทวาทินเป็นผู้ชนะครับ I really thought he was gonna forfeit to kind of prove a point, but he did say he's leaving. So I think if he loses, Winner salute ยินดีด้วยนะน้องชาย ขอบพระทัยท่านพี่รามิน no. I think seeing Petai, I think he's made up his mind on what he's gonna do. ประชาชนชาวเอมิรี His love for Petai is so strong. Like it's not. He's gonna do something. Hope it's good. Hope the screenwriters make it good because what happened last week was really like hard. Is that Shaki? เก่งมากเลยไหมค่ะ Aww. So glad you're alive. อย่างที่เราทราบกันดีนะครับ การที่ท่านชายคณินเป็นผู้ชนะ นั่นหมายความว่าอัศวะเทวาทินจะครองตำแหน่งเจ้ามหาชีวิตอีกรัชสมัยต่อไป ท่านชาย เจ้าชายรัชตาให้กระหม่อมมาตามไปพบพระยะค่ะ Say no. It's your time to stand up for yourself. Stand up. Stand up. Do not pick your fucking dad again. God damn it. He picked his dad again. Ugh. แกนี่มันไม่ได้เรื่องละเมนกล้ามองหน้าฉันแบบนี้เหรอฮะ Do something. Do something. เสด็จพ่อจะตบอีกก็ได้นะพะยะค่ะ ท้าฉันอีก
ได้ เสด็จพ่อจะตบอีกกี่ทีก็เปลี่ยนผลลัพธ์ของวันนี้ไม่ได้ กระหม่อมให้ขนินเรียบร้อยแล้วพะยะค่ะ ปากดีนักนะ Oh my god. แกคิดว่าแกเป็นใครอ่ะ Wait. I have thoughts. กระหม่อมเป็นโอรสของพระองค์พะยะค่ะ Ooh. He's not a ที่ผ่านมา tool. He's not a fucking กระหม่อมอ tool ยากเป็น for ลูกที่ you. ดี กระหม่อมอยากเป็นท่านชายที่ดี กระหม่อมพยายามที่จะเป็นคนรักที่ดี แต่เสด็จพ่อก็เอาทุกอย่างของกระหม่อมไป นี่แกบ้าไปแล้วนะ เพราะว่ากระหม่อมไม่เหลืออะไรแล้ว ตอนนี้ He has nothing to lose. กระหม่อมไม่เหลืออะไรแล้ว ฉันต่างหากที่ให้แกทุกสิ่งทุกอย่าง What have you given him? Mental health problems? Issues with his social skills? What else? Pressure? Injuries? Abuse? That's all you've given him. Okay? He was born into royalty. You didn't give it to him. You were probably born into royalty as well too. So it's not like he single-handedly made amazing power stuff. No, you were fucking given to. Sir? But for a second there, I was thinking, okay, keep hitting him. He gets hurt. He has a physical wound. He can go out and probably be like, my father was abusive. Because he did talk about this before. But right now, in many ways, a lot of the bigger injuries were taken by Petai. And he's never been hurt and all that kind of stuff too. So I was like, are we going to be revealing some family secrets? But no, he's here. He's going to have a whole moment here. He's going to retaliate, stand up for himself finally. ทุกสิ่งทุกอย่างเสด็จพ่อ ตอนที่กระหม่อมล้ม เสด็จพ่อเคยคิดจะถามถึงกระหม่อมบ้างไหม มันก็แค่แผลเล็กนิดเดียว How do you know? Are you a doctor? โอ้หรือไง And are you okay? A concerning face? That's called being a parent. ช่างมันเถอะเสด็จพ่อ ตอนนี้มันไม่สำคัญอะไรแล้ว ต่อให้เราจะตัดการเป็นพ่อลูกกันไม่ได้ Cutting แต่นับ ties. จากวันนี้ กระหม่อมจะไม่อยู่ภายใต้คำสั่งของพระองค์อีก แกยังไปไม่ได้ ราเมน It's sad that it took so much loss until he figured it out and finally been able to stand up. Imagine he was able to stand up in front of Petai, all that kind of stuff. That confidence. You had somebody to support you there, and don't tell me he's gonna die. Are you gonna die? Am I gonna celebrate? Oh, he's gonna die. I think from Romel, the best way to say it. So it took him until he had to hurt the person he loved before he realized and lost him that he needs to change something. Khanin เสด็จพ่อบอกหลานว่าเสด็จปู่ฝากคำขอโทษมา
ต้องการจะบอกว่าการรักเพื่อนของเสด็จพ่อI'm sorry, but like, this is a funeral, but the fits are giving. I need to not, that's not, I cannot smile, I should not smile. But, oh, the fits. Also, like, you are not my favorite character, but the glasses, looking good, looking good. Oh my god, the sparkles. Also, Ava's dress. Ramil in black, always. Jimmy in black looks fantastic. Like, darker colors on him accentuate his length. Jalan ใช่ไหมจรันต่อจากนี้ไปเจ้าเรียกเราว่าปู่ลองเรียกคุณปู่สิโอ้ I'm guessing this is after his mom's funeral. But like, Grandpa's wearing a nice cool fit as well too. Like, damn. เจ้ามีปู่เสมอYou know, like the bad things that the king has done. Like for Shalan, it's still the only family members he really had until he met Khanin. The fits. I'm sorry. It's so good. They all look so good. ขอเชิญทุกท่านรามิน Whew.เราในฐานะเจ้ามหาชีวิต Oh my ป god. ระกาศหลักการที่ Better เรายึด fits มั่น too. Oh my god. All the fits in this episode. Ah, look at this. Look at this. What the fuck? Oh my god. นับจากนี้ทั้งชีวิตของเรา Oh, okay. จะมุ่งมั่นทำงาน Okay เพื่ with อ the crown? ชาวเอ I เม love รี it. ทุกคนและจะ I'm แก้ a ปัญหา sucker น้อย for ใหญ่ของ darker เอเมรี colors. เพื่อความผาสุกของประชาชนสืบไป Oof.เจ้าชายคเนนทรงคิดว่าจากนี้ประเทศเอมารีจะพัฒนาไปในทิศทางใดดีคะ องค์เจ้ามหาชีวิตได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของสิ่งแวดล้อมและได้พระราชทานนโยบายที่เกี่ยวข้องกับการรักษาสิ่งแวดล้อมของประเทศเราต่อไปอาจมีกฎปฏิบัติต่างๆออกมาซึ่งครอบคลุมในเรื่องของสิ่งแวดล้อมมากขึ้น แล้วส่วนพระองค์ล่ะเพคะ
ทรงอยากทำอะไรต่อจากนี้พอจะบอกได้ไหมเพคะ The preview showed that he was going back to London, so I'm guessing he's gonna say he's going back to. Oh. เราจะสนับสนุนการทำงานขององค์เจ้ามหาชีวิต แต่จะทำแบบไหนนั้น เราก็ยังมองหาคำตอบอยู่ เจ้าชายจะไม่ตอบตามสคริปต์หรือกระหม่อม He gave it to you for a reason. เราว่าตอบตามจริงดีกว่า He's gonna go take him and they're gonna dance together in front of everybody and they're not gonna hide it anymore. I feel it. Look at him. Look at him. How he walks there confidently. He's like, this is my fucking man. ขอเชิญองค์พระคู่ใจไปเต้นรำกับเราได้ไหมด้วยความยินดีครับ Oh, it's gonna be just the two of them now. ทำไมนินถึงไม่สัมภาษณ์ตามสคริปต์ล่ะนินไม่อยากตอบอะไรที่ไม่ใช่ตัวนินแล้วตอนนี้นินก็ยังไม่รู้ด้วยว่าตัวเองจะเดินไปทางไหน ถ้านินยังตอบอะไรตัวเองไม่ได้นินก็ไม่อยากพูดโกหกแต่พี่ดันรู้ไหมว่าตอนนี้นินมีอย่างหนึ่งที่นินตอบได้ That you love him. Look at the details in this outfit. Oh! They're so close. Oh, like the way everybody froze.พี่ถามได้ไหมว่านินกำลังคิดอะไรอยู่หรอ Ooh,
the king. Oof, the bling. ทำไมถึงมาอยู่ที่นี่กันล่ะ ไม่เข้าไปในงานเหรอ ขออภัยพะยะค่ะเสด็จพ่อ ลูกคิดอะไรเหรอ แค่คิดอะไรบางเรื่องอยู่พะยะค่ะ พ่อได้คุยกับท่านนายแล้วนะ คิดว่า อะไรที่ทำให้ลูกสบายใจเขาจะไม่ขีดทางเดินให้ ลูกอยากใช้ชีวิตแบบไหนก็ได้ทั้งนั้น Look at that. You guys parent him so well together. You guys just be a couple. They talked about it like, oh. ขอบพระทัยพะยะค่ะ It's like he needs to go back to London, right? แต่ลูกขอคิดอีกสักพักเราจะได้บอกพะยะค่ะ That's what I think that's where he's gonna go. If you need somebody to help you, take Shalan with you. But I feel like Shalan wants to stay because he's a teacher. He has all this like stuff that he needs to handle too. So I think they might be do a little long distance. I don't know. Was they Pantai. Ooh, what are we gonna do? สุดท้ายฝ่าบาทรู้ได้ยังไงเพคะรูปที่เธอวาดไว้อะเราฝ่าบาทเป็นไงบ้างอะ I feel like we rarely see him in like ท่านชาย these type of โดนลง clothes. โทษอะไรมาหรือเปล่าพะยะค่ะ See, he still worries about him. Ugh. Aw. ฝ่าบาทเป็นอะไรหรือเปล่าพะยะค่ะ เราขอโทษเราไม่เคยเป็นคนรักที่ดีฝ่าบาทไม่ต้องขอโทษหรอกพะยะค่ะ Mm. ฝ่าบาทไม่ต้องร้องเลยพะยะค่ะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่าพะยะค่ะ เสด็จพ่อก็เป็นแค่คนไร้เหตุผลบ้าอำนาจเราขอโทษนะไม่เป็นไรพะยะค่ะเราขอโทษจริงๆเราไม่เหลือแล้วกระหม่อมก็เหมือนกันพะยะค่ะกระหม่อมเป็นลูกของนักการเมืองที่ถูกส่งมาให้เราใช้ฝ่าบาทตั้งแต่เด็กแล้วก็หม่อมก็หลงไม่เชื่อว่าที่ทำไปทุกอย่างก็เพื่อพระองค์ตระกูลเหมือนกันเลยค่ะไม่เป็นไรนะฝ่าบาท
They revealed his passing. I've seen people talk about like Ramil. Petai isn't just somebody like he came from a wealthy family too, but like it was like just like stuff happened, and he was sent obviously like he said for like as a duty for his like maybe like similar to how like Lan is like his duty was to be a bodyguard for the for Khanin's family and stuff like that. So like the politician part, I think like the connection towards like the royalty and all that kind of stuff, and the family saw that like his son is to serve for royalty and all that kind of stuff too. But yeah, I think like people are saying that like in the novel there were scenes they had added a lot more scenes where Petai was equally as powerful and intelligent and strong as Ramil and all that kind of stuff. Obviously those scenes were all cut out and all that kind of stuff too to illustrate kind of like to make him look weaker, I guess. I don't know, but in many ways, like I know people are gonna complain saying that like yeah, but like Ramil and Petai's relationship isn't as it's supposed to be in the novel compared to the series, and I've never really compared novels and series in a sense where like it has to be one-on-one, because like obviously artistic choice and like having a book and having a TV like a visual live action stuff, it's totally different, because a novel can be longer, it can be more wordy obviously, and it works, but when things are too much and too extensive in a series, it gets boring and it gets confusing and it becomes, it feels like it's dragging along. So like I understand where things are so changes needs to happen for all that kind of stuff. So I can see that there's some choices where I'm like, I wouldn't write it that way, regardless of I've never read the novel, so regardless of what the novel had, like oh okay. But at the same time, I feel like that moment made that scene for Petai a little bit stronger, where we've seen him as somebody who has never really spoken up or never kind of rejects Ramil because is so in love and like he thinks it's his duty and all that kind of stuff too. In that moment where like he finally stood up for himself, felt like a moment. It was a really nice, very powerful moment for him, and it brought an impact, I think. It was frustrating because we would expect Ramil's character to have at least some kind of development over time, but for Petai's character, that was a really nice development. It was a growth for him, He has chosen himself, because even though in a sexual setting or many settings, that kind of like BDSM or SM relationship was always been more like Petai's kind of like being in charge of it, but at the same time in their day-to-day life, because of their status difference, because he is the prince and the love he has for Romel is so much that he is that weaker one. He is the one that's being dragged along, and so for him to be able to stand up for himself was just so impactful. And even here, kind of emphasizing like, I'm not from a poor family. I'm not from this. I have a title. Like my family is like in the political realm. Does that equivalent to him to being rich? No. Or it has any influence? No. But still, like being a politician has some kind of power in the sense of when we're using that word. So seeing that too, and like and now in many ways we also feel that like these two are so similar in many ways, because they were born into a life with so much expectation, so much so much kind of responsibilities that the family name has been put onto them, to the point where they can't be themselves really. And then these two hurt individuals found each other and are able to kind of love each other and support each other and care for each other, but to the point where those family responsibility overshadowed themselves and their love for each other, that at the end of the day hurt each other. And I think both right now here, after hurting each other, it wasn't until hurting each other, in many ways hurting Petai more, that they realized that like they can't do that. You cannot survive living the way they've lived, and that the love for each other is stronger than what they have for their family. ฝ่าบาทยังมีกระหม่อมอยู่นะพะยะค่ะ พ
หม่อมจะอยู่กับฝ่าบาทแล้วไปเลยครับเตรียมตามนี้ให้เราด้วยนะ ได้เลยเพคะ ทำอะไรกันอยู่ครับ พี่ดันมาพอดีนินมีเรื่องจะบอก วันนี้นินอยากพักน่ะพี่ดันพานินไปเที่ยวหน่อยนะ ถ้านินจะออกไปข้างนอก ต้องรายงานเจ้าหมายชีวิตก่อน นินขอพ่อแล้ว ไม่เชื่อถามชาครีก็ได้ ฮะ อ๋อ องค์เจ้ามหาชีวิต ฝากให้คุณชรันดูแลท่านชายด้วยครับ นินอยากไปที่ไหนครับ คิดถึงตอนที่ Not that I love Emily shirts. เราหนีคนร้ายมา Not ที่ them wearing merch. ตอนนั้นคนบางคนแถวนี้ดุถ้าไม่ดื้ออันนั้นก็ไม่ดูหรอกครับ No, shut up. Shut up. อันนินชอบพี่เรียกพี่รันแบบนี้จัง ก็เรียกอีกสิอันAnd also look how like Len isn't hiding it either. Like he just out here like call me by my nickname. You know he doesn't care. Oh my god, you are so bold, buddy. แล้วร้านหมูปิ้งที่เราเคยกินนินอยากกินอีกใช่ไหม ท่านชายคณิน ท่านชายคณินจะทรงรับกี่ชุดดีเพคะ เอาชุดหนึ่งก็ได้ครับ ได้เพคะ นี่เพคะได้เลย มา เดี๋ยวนินป้อนอันกลางเองOh, now you're looking around. Okay. Oh god.เอากันนิดหนึ่งน่ารักดีชอบไหม Oh, is it the thing that he was looking at earlier? สวยอ่ะ น่ารัก แต่พี่รันน่ารักกว่า Oh my. ใส่คู่กันดีกว่า นินจำได้ ตรงนี้เราเคยมานั่งกินหมูปิ้งด้วยกัน How long is this episode? Oh, we're like barely halfway done. รอบนี้กับรอบนั้นนี่ต่างกันเยอะอยู่นะ นินจำได้ ว่าตอนนั้นนินถือขั้นต้องบอกให้พี่รันยิ้มเลย พี่กลัวว่าคนอื่นจะมาเจอพวกเรา หรือเลวร้ายที่สุด คือในนอนน้อทำร้าย ที่ตอนนั้นทำหน้าดุๆเคริมๆนี่เป็นห่วงนินอยู่เนาะ จะพูดแบบนั้นก็ได้ครับ ห่วงก็บอกว่าห่วง
ครับ พี่เป็นห่วงนิน งั้นรักก็บอกว่ารักพี่รู้ว่านินมีเรื่องไม่สบายใจหลายเรื่องแต่หนึ่งในนั้น ก็มีเรื่องของพี่ด้วยใช่ไหมล่ะ Like he can't let go นิน because ไม่ได้คิดแค่เรื่องของพี่ แต่นินคิดเรื่องอนาคตของเรา yeah. งั้นเราไปหาที่เงียบๆคุยเรื่องของเรากันดีกว่า I love communication. คืนนี้ดาวสวยจัง ครับ สวยจริงๆ พี่รันนั่งดาวอะไรอ่ะ I thought we were gonna talk about our future.นินอยากพูดก่อนไหมครับ เรามาคุยกันอีก Yes. ใช่ใช่เรามาคุยกัน คือมึงไปคิดมาแล้วครับ แต่ว่านินอยากรู้ก่อน ว่าหลังจากนี้พี่รันอยากทำอะไร พี่คิดว่า พี่อยากช่วยเหลืองานสร้างชีวิตครับ แล้วเรื่องมลพิษต้องเร่งแก้ไขปัญหา และคอยช่วยเจ้าหมาชีวิตต่อสู้กับพวกอำนาจเก่า นินเข้าใจครับ เสด็จพ่อได้พี่รันช่วยงาน ก็คงสบายใจ แบบนั้นก็ดีครับ What is your path? You're avoiding your path, talking about his path. แล้วนินล่ะ ที่บอกว่าคิดมาแล้ว นินตัดสินใจแล้วครับ ว่านินจะกลับไปอยู่ที่อังกฤษ นินอยากไปศึกษาพวก เรื่องจัดการมลพิษที่อังกฤษเพิ่มอะบางทีนินอาจจะได้อะไรกลับมาแล้วก็มาช่วยพัฒนาให้มารีในอนาคตครับ ว่าแต่เรื่องเจ้าชาย นินไม่เคยอยากได้ตำแหน่งอะไรเลยนินยังคงยืนยันคำเดิม เหมือนตอนแรกที่ตอบพี่รัน Like, going back to school does not mean you can. Why do you have to lose your title, you know? Like, he's still the prince regardless, right? Oh, I guess, like, he's now. Oh, like, the title as in that he's, like, the sole, like, prince and, like, controller of Asuwa Dewatin's kind of, like, areas, I'm guessing. Oh no, never mind, it's the prince thing. ที่รันจะบอกรักนินได้หรือยังครับ พี่คิดว่า ถ้าพี่ต้องคิดแปลว่าพี่รันยังบอกรักนินไม่ได้ใช่ไหม
ไม่ใช่แบบนั้นนะครับพี่แค่คิดว่าถ้าหากพี่บอกไป มันอาจจะไม่เหมาะสม หรือไม่ถูกต้อง เข้าใจครับ Why does it have to be so complicated? You know, just go to school, come back, still be your prince. That's so easy. Why did we have to make it complicated? And he's like, I can't say hello because it's inappropriate. Like, yo, tell the dad to go change these rules. Oh my god, finally, มีข่าว Calvin. เด็ดข่าวดังของประเทศเรามากๆก็คือเจ้าชายคณินประกาศสละสถานะของตัวเอง เพื่อไปเรียนต่อ มีหลายคนวิพากษ์วิจารณ์เรื่องการสละสถานะของเจ้าชายคณินบางก็อยากให้เจ้าชายคณินขึ้นปกครอง หรือว่านี่จะเป็นการเปลี่ยนแปลงที่แท้จริง I guess, like, maybe, wait, it's the beginning of, like... สมกับเป็นเจ้าชายคณิน He started through. That's my thing. I was like, maybe it's the time where we get rid of these 4 different, like, kingdoms. You know? Because, like, the blue one, they don't have a next of, like, kin to run. ส่งให้พี่จูนดูเดี๋ยว Is it your prince? It's your prince! อาวิน ผมขอคุยกับคุณได้ไหม He called him Calvin, not your highness. ผมก็ไม่ได้อยากจะคุยกับคุณเหมือนกัน Better be about love. ผมขอโทษนะ ที่ก่อนหน้านี้ผมปิดบังคุณว่าผมเป็นใครอะที่จริงตอนแรกผมไม่ได้ตั้งใจ ผมแค่รู้สึกว่า ดีจังที่มีคุณเป็นเพื่อน แต่พอเวลาผ่านไป ผมกลับรู้สึกกับคุณมากกว่านั้น Oh my god. Confession ผมพยายามหา time. โอกาส ที่จะบอกเรื่องผมกับคุณ แต่ไม่มีจังหวะเลยอะ กระหม่อมก็ เราเรียกกันเหมือนเดิมเถอะ ผมก็ยอมรับนะว่า ตอนแรกผมก็โกรธที่คุณมาหลอกกันนะ แต่ว่าผมก็คิดว่าคาวินคงไม่ได้ตั้งใจมาหลอกผมหรอก ผมไม่เคยคิดจะหลอกคุณ แล้วคุณกลับมาที่นี่ได้ไงอ่ะ คุณถูกเรียกตัวกลับไปแล้วไม่ใช่หรอ ใช่ แต่ผมคิดว่า ผมไม่ได้อยากอยู่ที่บูจาแล้วอะ Oh. Is he also giving up his title? He saw Khanin do it. He's like, I gotta do it too. I'm gonna move over to Emily and marry the young man that he ตอนแรก loves. ที่ผมมาที่นี่ ผมไม่ได้ชอบเรียนศิลปะ ผมเข้ามาเรียนมหาลัยศิลปะ
ก็เพราะว่าราชวงศ์ส่งมา เพื่อป้องกันไม่ให้เจ้าชายที่ไม่สำคัญอะไรแบบผมคิดจะแย่งชิงบัลลังก์กับพี่ชาย Oh, I thought he was gonna get the throne. No. Okay. Yeah, renounce your title. Come and enjoy your life here. And be happy. กับคุณผมก็รู้ว่า Your life is gonna be so much happier ผ here. มชอบเรียนศิลปะ และผมก็ชอบคุณ Oh, yay! ผมไม่รู้ว่าคุณคิดแบบผมหรือเปล่า แต่คุณคือคนสำคัญของผมนะเจ ผมก็คิดเหมือนกันกับคุณนะครับทำหน้างงทำไมอ่ะผมหมายความว่า ผมก็ชอบคุณเหมือนกันนั่นแหละ ขอบคุณนะครับ Kiss. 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 Oh, okay. Hug. Yay! Oh. Oh, here it comes. It's gonna come. That was so cute. Is this Nat and JJ's first kiss? On screen? Look at him. He's so happy.ยังไม่นอนเหรอลูกพะยะค่ะ ลูกมีของจะให้ Wow. ลูกว่าเสด็จพ่อ อาจจะไม่สวยมากนักแต่ลูกตั้งใจวาดให้ ขอบใจมากลูก มีอีกเรื่องที่ลูกอยากบอก เรื่องที่ลูกเคยขอเสด็จพ่อไว้ว่า ถ้าลูกชนะ ลูกจะขอให้เสด็จพ่อทำตามคำขอ มันจะมากเกินไปไหมพี่คะ เอมิลีคือประชาชน และประชาธิปไตยเป็นของประชาชน We're doing a democracy. ขอบพระ Yeah. ทัยพี่ค่ะ ไม่ต้องขอบใจพ่อหรอกมันเป็นสิ่งที่พ่อควรทำแผ่นดินนี้ยังไงก็เป็นของประชาชน ไม่ใช่ของเราคนเดียวลูกจะโดนถามแล้วใช่ไหม พี่ค่ะ ลูกอยากขอบคุณเสด็จพ่อสำหรับทุกเรื่องที่ผ่านมาเลยนะค่ะ ถึงแม้พ่อเนี่ยเลี้ยงดูลูกมา แต่พ่อก็รักลูกรักอย่างไม่มีเงื่อนไข เวลาที่ลูกมีความสุขพ่อก็สุขใจ
แต่เวลาที่ลูกเป็นทุกข์พ่อก็ทุกข์ใจไปด้วยถ้าลูกจะมีอะไรค้างคาใจอยู่มาปรึกษาพ่อได้เสมอเรื่องเดียวที่ยังค้างคาใจลูกอยู่ คือเรื่องหัวใจ พ่อรู้ว่าจะเป็นเรื่องนั้นไหมลูกจะทำอย่างที่ลูกอยากทำแต่คนของหัวใจลูกไม่ยอมทำตามนะสิ Yeah, because he's royalty, he won't say I love you.พ่อไปก่อนเลย เดี๋ยวนินขอคุยกับพี่นันแป๊บนึง งั้นเดี๋ยวพ่อเดินไปก่อนนะ อยู่ที่นี่ดูแลตัวเองดีๆนะ Oh, the pearl. พี่เอาไปทำเป็นสร้อยมาให้นิน สวยมากเลยครับ เดี๋ยวพี่ใส่ให้ นินจะอยู่รอพี่ใช่ไหมครับ นินจะรอพี่เสมอครับ พี่ไม่เป็นไร นินเข้าใจทุกอย่างที่เป็นพี่เลย ขอบคุณนะครับ ที่เข้าใจพี่ พี่ก็มีหน้าที่ของพี่ นินรู้ แต่ถ้าว่าง โทรหา They never said how long he's gonna be gone for. โทรหาบ่อยๆเลย ครับ รีบไปหานินนะ You can always come back and visit. Not like not come back, as in like come and visit, you know? Or you can go visit him, you know? นินไปแล้ว แต่พี่รันไม่ต้องเดินไปส่งนินนะ แค่นี้เองรักพี่รันนะครับ Say it back. Say it back. Hurry. Come on. ฝาบาทรอกระหม่อมด้วยพี่ค่ะ Exactly. Even last episode. ไม่มีฝาบาทกระหม่อมก็ไม่รู้จะต้องอยู่ยังไง ได้โปรด ให้กระหม่อมตามไปด้วยเถอะพี่ค่ะฝาบาท Oh no, I'm not replying. รอกระหม่อมด้วยพี่ค่ะเจ้าชายอุ๊ยลาก่อนนะครับคุณชรัน Oh my ชา god. คลีจะไปลอนดอน Oh my. Oh, no, this is weird now. He's leaving without him. เจ้าชายคะแนนรอกระหม่อมด้วย เจ้าชาย London. Do you think people know that, like, oh, he's royalty now? This place looks so nice. Obviously, their other place got burned down, but like, damn, nice upgrade. กระหม่อมเตรียมโลแลนด์ Intense Haven't Care seen them Treatment in a while. แบบน้ำมาด้วยนะกระหม่อม
มาเต็มตลอดเลยเนาะ ขอบคุณครับ แต่ว่าที่นี่ไม่ใช่ในวัง เราไม่พูดราชาศัพท์ He can't do that. โอเค He can't do that. Ooh. มานั่งด้วยกันสิครับ mate The mate! mate It's back! คือกระหม่อมเฮ้ยกระผม So it's like mate. Ooh. I think you should let him be. I think he's gonna stress out. นินไปแกล้งอะไรชาคลีเขาอีกลูก เปล่านะพ่อ นินแค่ไม่ให้พี่เขาพูดราชาศัพท์ด้วยเฉยๆเอง แล้วนี่จัดของเสร็จหรือยัง จะได้ไปกินข้าวกัน อาหารเนี่ยมารีปะเนี่ยพ่อ อย่าบอกนะว่าสปาเกตตี้ พ่อล้อเล่นนะ วันนี้พ่อทำบีฟเวอริงตันเลยนะ It's like the parents who like when you're a child, you're like, oh, I love this so much, and like you have that for like the next week or something, or like they buy a stock amount of like of the product that you like. Missing your boyfriend.วันนี้นัดเจอกับเวทิตครับ ตอนนี้ที่นู่นน่าจะมืดแล้วแน่ๆเลย ใช่ไหมครับ ใช่ครับนินกินข้าวหรือยังครับ กินแล้วครับ พ่อทำ beef wellington ให้กิน เมื่อกี้ชาครีเบิ้ลไปทั้ง2 จานเนี่ย เลิกแกล้งคุณชาคีหรือยัง นินไม่เคยแกล้งเลยต่างหาก จะเชื่อดีไหมเนี่ย เชื่อสิ นินไม่น่าจะไปแกล้งใครได้ ออกจะน่ารัก ครับ นินน่ารัก มันทำให้เขินทำไมเนี่ย คุณชลัน เขินไปหมดแล้วเนี่ย คิดถึงนะครับ โอ้เล่นทีเผื่ออย่างนี้นินตายได้เลยนะ แล้วนินคิดถึงพี่บ้างไหมครับ ไม่ใช่แค่คิดถึงนะครับ นินอยากเจอหน้า อยากกอดพี่รัน อยากจุ๊บ ใกล้จะเป็นจริงแล้ว Are you เมื่อกี้ visiting? พี่รันพูดว่าอะไรนะครับ Are you visiting? ไม่ได้ยินอ่ะ ไม่มีอะไร Oh, he's definitely visiting. It's gonna be a surprise though. พี่รันเดี๋ยวนินไปรับของก่อนนะครับ เดี๋ยวคืนนี้โทรไปหาใหม่ ครับ รักพี่รันนะครับ Oh, here he comes. วันนี้ที่อ่านเปเปอร์ทั้งวันเลยอะตาลายหมดแล้วเนี่ย พี่นิมต้องพักบ้างนะหญิงเป็นห่วง อ๋อใช่ มีเรื่องอัปเดตมาฝากค่ะ ได้ยินมาว่าพี่ชลันจะไปทำงานที่กระทรวงสิ่งแวดล้อมค่ะ Ooh, พี่รันจะ Ministry ไป of ทำงานที่กระทรวงสิ่งแวดล้อม Environment. เหรอ ใช่ค่ะ แต่ หญิงไม่แน่ใจนะคะว่ามาในตำแหน่งไหน แล้วพี่นินจะกลับมาเอมิลีบ้างไหมคะเนี่ย อยู่ที่นู่นนานแล้วนะ
นี่เพิ่งมาได้ไม่นานเองนะ แต่เหมือนไปอยู่ที่นู่นนานแล้วนะ พี่นินไม่สนใจกลับมาเอมิลีบ้างเหรอ พี่ต้องเรียนให้จบก่อนอะเดี๋ยวเรื่องนั้นพี่ว่าคิดอีกทีหนึ่งแล้วกัน โห อุตส่าห์หวานล้อมไม่หลงกลกันบ้างเลย พี่นินได้คุยกับพี่ชลันบ้างไหมคะ ก็มีคุยบ้างนะ แต่เหมือนช่วงนี้เขายุ่งอะ แปลว่าไม่ได้คุยสินะ ไม่งั้นหญิงเขาวางสายก่อน แล้วพี่นินไปโทรหาพี่ชลันดีกว่าเนาะ ฝันดีนะคะพี่นิน I wish I got more of these two like together hanging out. We just see them like talk between like practice or like when they're competing. He's here to surprise you. He's gonna call again, imagine. He's closed his eyes, calls it. No, he's here to visit you. Oh! Not him just showing up on his bed. Oh my god. Wow, he's gonna think it's gonna dream. Ooh.ตื่นแล้วนะครับ พี่รัน นี่ไม่ได้ฝันไปใช่ไหมอะ He said see you. He's gonna see you soon. พี่รันมาหามินจริงใช่ไหมครับ พี่มาหามินจริงๆแล้ว มาหาแล้วนะครับ พี่รันรู้ไหม เมื่อคืนนินโทรหาพี่รันไม่ติด He was probably on the flight. นอนไม่หลับเลย พี่ขอโทษ เมื่อคืนนี้โทรหาไม่ติด เพราะว่าพี่น่าจะบินอยู่ พี่อยากเซอร์ไพรส์นินของพี่ แล้วพี่รันมาหานินแบบนี้ เราไม่ต้องช่วยงานเสร็จพ่อแล้วหรอ พี่ขอโทษที่ก่อนหน้านี้พี่ไม่ชัดเจนและทำให้นินโกรธ What'd you do? แต่ต่อไปนี้ What'd you do? พี่จะอยู่กับนิน มึงแปลกๆนะช่วงเนี้ย ตั้งแต่นั้นกูกินไวน์แล้วเนี่ย นี่มึงว่างยังไงวะ กูตัดสินใจแล้ว ตัดสินใจ จากนี้ไปพิทักษ์เทวา จะไม่เป็นองครักษ์ของอัศวะเทวาทินแล้ว Oh my god. หมายความว่ามึงลาออก จะใช้คำว่าลาออก ก็คงได้มั้ง It's easier to make a decision when it's only yourself and the family.
He's like, this family's not gonna do this. Well, it's you, buddy. It's you. มาแล้วเหรอฉลัน You wanna go after your mans, and you're gonna say, I love you to him. มีเรื่องอะไรถึงมาขอเข้าเฝ้าเราล่ะ กระหม่อมมีเรื่องทูลขอฟ้าบาท I'm กระหม่อม quitting. ต้องการให้พิทักษ์เทวา สิ้นสุดสัญญาที่ให้กับอัศวเทวาทิน ไม่สืบต่อการเป็นองครักษ์อีกแล้วพะยะค่ะ I wanna be your son-in-law instead. เอาสิ แต่เดิมเนี่ยมันก็เป็นเพียงคำสัญญาของรุ่นบรรพบุรุษเราเองก็ไม่ได้ที่สืบต่อเรื่องนี้ต่อไปอยู่แล้ว ขอพระทัยฟ้าบาท But are we still gonna see you in this outfit? Because you look good in it. ทำไมคนที่หนักแน่นในหน้าที่อย่างเจ้าจะมาขอสิ้นสุดสัญญา เพราะตอนนี้ถึงเวลาสมควรแล้ว ที่กระหม่อมจะเลิกสนใจหน้าที่ และทำตามหัวใจตนเองพะยะค่ะ อย่าหาว่าเราสั่งสอนอะไร แต่จำไว้ว่า อย่าปล่อยให้คนที่เรารักรอนาน เวลาไม่คอยใครหรอกใช่ไหม He says, go after your mans. He approves. He หน้าที่ approves. ของเจ้าตอนนี้ก็คือทำตามหัวใจตัวเอง และรักเขาให้ดีที่สุด พี่ลาออกจากการเป็นองครักษ์และยกเลิกสัญญากับอัศวเทวาทินแล้ว Now your duty is to be amazing, amazing mans for พี่เดิน him. ข้ามฟ้ามาที่นี่ เพื่อที่ จะบอกรักคณินของพี่ Yay! อิงก็รักพี่รันครับ I'm gonna see them back in Emily. Oh, we have so much time still. The music is so loud. Oh my god, they're making out. Ooh! ตื่นแล้วพ่อ พ่อเข้าไปนะ ครับ ดีใจไหมลูก นี่พ่อรู้อยู่แล้วเหรอว่าพี่รันจะมา ก็ถ้าพ่อบอกเนี่ย ก็ไม่เซอร์ไพรส์สิ พ่อ Also, somebody gotta open the door. พ่อมาตามไปกินข้าวฉลันด้วยนะ ครับคุณพ่อ Do you think he calls the king father too? Or is he just your Highness still?
Guys, go eat breakfast. เรียบร้อยอ่ะไม่ได้ลูกนั่นครับ เหมือนตอนนั้นเราก็เคยนั่งกินข้าวด้วยกันแบบนี้เลย แต่ตอนนั้นไม่มีชาครี ผมพลาดอะไรไปหรือเปล่าครับ ไม่ใช่ ตอนนั้นไม่ใช่บรรยากาศแบบนี้เลยนินเนี่ยข้างหน้านิ่วคิ้วขมวดมากเขาไม่ชอบชาลัน แต่ดูตอนนี้สิ ติดพี่เขาแจเลยนะ You get what you hate. ก็ตอนนั้นพี่รันเขาแอคเยอะนี่พ่อ He did come up and make fun of your fencing skills. พี่แค่พูดน้อยเฉย เดี๋ยวกินข้าวเสร็จแล้วก็พาพี่เขาไปเที่ยวสิลูก นินว่าไว้พรุ่งนี้ดีกว่าพ่อ พี่รันเพิ่งมานี่ไหน งั้นก็รีบกิน เดี๋ยวจะเย็นเชิญทานแล้วนะคะซุปนี่อร่อยมากเลยนะสลันลองชิมดู Oh my god. Stop it. You guys are in front of people. หวานเลยนะ เป็นไงชาคลี Ooh. Oh my god. He is watching. ชาครี เอ้าท่านชายอ๋อเรียกท่านชายไม่ได้ต้องเรียกว่า น้องนิน ชาครีทำอะไรอยู่อ่ะ นี่ พี่กำลังดูซีรีส์บนแอปไอชีอีอยู่เลย มีซีรีส์ให้เลือกดูหลายเรื่องหลายแนวเลย และก็ที่สำคัญ มีซีรีส์วายด้วยนะ ชาครีชอบดูซีรีส์วายเหรอ โอ้ชอบมากครับ มันฟินอ่ะมันชอบ ไหนเอามาแบ่งดูบ้างสิ นินก็อยากฟินบ้าง ได้เลย You're gonna watch yourself. คุณชลันมานั่งดูด้วยกันสิครับ มาดู Kelly, that was Naughty Babe, right? And those two were in Naughty Babe too. น่ารักอยู่พี่แต่น่ารักครับน่ารักเหมือนนินเลย Freaking him. Has to be. หวานกันในจอ Oh, we're gonna get an NC. The mood setting. He's wearing a freaking robe. ทำอะไรอยู่ครับทำไมน่าเครียดจังนี่ไม่รู้จะพาพี่นันไปไหนดีเลยอ่ะพี่นันอยากไปไหนไหมพี่นันพี่อยากไปที่หนึ่งนินพาพี่ไปได้ไหมคิดถึงกินนี้จังเป็นนินยังหอมเหมือนเดิม
ในค่ำคืนที่ฟ้าไม่เอาแล้วนะ Oh, he used to get on top of him, like, ugh. Oh my god. Oh my god. Ooh. This position. Oh my god. Yo, the tongue is so clear. Oh my god. Okay, your hands. They're eating each other out. It's crazy. Oh my god, he's on top of him. Oh my god, where are you going? Where? Oh my god. He said, my turn. Oh my god, oh my god. Oh, oh my gosh, what English word do we think we're gonna have this episode? Oh god. Oh my god. What are we doing? What are we doing? Say please. We're not even done with the scene yet. We're not done with the scene yet. No, fuck. Fuck. Not say please. Are you fucking kidding
And then he's gonna. Oh my god. Ah, it's so fucking gross. As in a good way. Positive way. Oh. Oh my god. Let's go again. No. Please. Oh. Oh. This is a final episode. We get 2 English words. Well, they said please. You know what I mean. Oh my god, we're gonna see ass? Okay. I was like, oh yeah, we saw ass. Oh my god. Oh my god. Oh my god. Yo. I did not expect to be witnessing this. Oh my god. Jesus. I still can't believe people go and watch it with the actors. I can't be in the same room with these people. I will be flipping off my chair. Oh my god. I can't watch myself. Oh my god. They haven't watched this with all their fans. And also sometimes their family go. I could never. Oh my god. Shut up! Shut up! My heart is racing. Oh my god. Y'all got toys like Petai and Ramil. Imagine he opens a drawer. I got it from my bro. Oh my god. Get another phrase? Oh, okay. Oh my god. I'm not... Why are you licking your fucking fingers? Shut up! No! Jesus Christ. Jesus fucking Christ. I need to rewatch it again. This video's getting really long, so it's okay. I'm watching with my friends later, so it's fine. I did not ask him to lick his fucking finger. Oh my god. ตั้งแต่นินกลับมา My heart. นินก็ชอบนั่งรถมาที่ It's gonna explode. ไกลหน่อย แต่ก็ Dude. เงียบสงบดี นินครับ Oh, is it gonna be the ring? It's the mom's ring, right? He brought it out once when he went to visit his place for the first time. When วงนี้ นินจำได้ใช่ไหม พี่รันบอกว่า
มันเป็นแหวนแต่งงานของคุณพ่อคุณแม่พี่ ใช่ครับ และตอนนี้ It's our wedding ring. แหวนวงนี้จะเป็นของนิน แต่งงานกับพี่ พี่ขออนุญาตองค์เจ้าในชีวิตและคุณพ่อแล้ว ขอพี่ส่งแหวนให้นินได้ไหมครับ พี่จะดูแลคณิตของพี่ให้ดีที่สุด พี่สัญญา Okay, so that is my reaction to the final episode of The Next Prince, and yeah, I do really like the series. I think it's a fun series. There's definitely like some parts where it could have been better. Definitely, I think there's no perfect series in the world. I think episode 13 is a clear example of where screenwriters didn't really do their job. I think like one topic that has been kind of circulating and I have been kind of mentioning here, I don't think I fully like addressed it, but I've talked to some people about it too. But that one thing that Thai entertainment, especially in like the BL world, have noticed and have been discussing is the lack of good screenwriters for BL series, and not saying specifically for this series, but in general that there is like, you can clearly see that though there is a lot of changes and progressions and a lot of development in a positive direction towards BL, specifically in the Thai entertainment industry, there is still a lot of shortcomings that affect. I think the clear example is what the CEO of GMMTV has talked about, where it's not just GMMTV, but it's the BL community and Thai companies in general, where they focus more on how much the tags are reaching and the milestones that they're reaching in the sense of these tags, and not kind of the experience and quality of the work that they're presenting, which is a sad thing because that means that you are not valuing the artists, the production teams, the cinematographers, directors, screenwriters that are putting out amazing work, and you're just focusing on like making the fans do the work and saying that if the fans aren't doing a good job, then the actors don't deserve quality work too. So it's, you know, all that discussion of how kind of the systemic issues and stuff like that too. And back to the whole screenwriting thing, like definitely like you can clearly see the past few series that I've watched, and sometimes I don't care, but sometimes when I have higher expectations, these things become more prevalent to me. So for example, like I talked about it in Pit Babe, The Next Prince, I'm gonna talk about this in The Next Prince, and in The X Morning as well too, and just some other series throughout my reaction time that like you can clearly see that there are shortcomings. For this one, obviously, like the emphasis on world building, I think is really strong. I think I really enjoyed. That's something that I came in very worried about.
I think I also came in here with really high expectations, knowing that they spent a lot of money on this, so I expected quality work from it if you spent this much money on it. And world building was something I worry about because it's complicated to create a whole new country, and with all these different characters too. This is a pretty big cast. And having this kind of like Harry Potter-esque like houses and like these differential like groups and all that kind of stuff, definitely I think they did a really great job explaining it. I think they explained it multiple times throughout the series too, so I really enjoyed it. Once again, the different like houses having kind of like unique symbols and identities and all that kind of stuff, and having that like individual episode to kind of focus on them where Khanin goes through there and like things happen in there, I think is really well done. So I really enjoyed that part, and I was worried, and I think they accomplished what and exceeded what I was expecting from them, and my worries definitely was decreased as we went on. Characters, I talked about this a little bit with some of the GMM series that I watch, where you try to bring in a audience of GL lovers and then not delivering it. The one example that I have is The X Morning, which they kind of like hinted at possibly having a female, two females falling in love with each other. Didn't really kind of end it with that. It just like makes us speculate. Ava and Mira never really like was discussed to have any romantic relationship with each other, but they were promoting walking together. You know, we put in 3 couples like Calvin and Jay, and Ramil Petai, obviously Khanin and Lan, and together we were walking down red carpets, doing promotional stuff like that, and then we, you know, for me I was like, okay, maybe we get, like, I didn't expect them to get a lot because there's already so many couples in this series. I expected something, but we had like 1.5 scene with them together, which is kind of disappointing. And then they kind of like show a little bit, like they held hands and like, oh, maybe something there. Like I didn't really need much. I just need just like 1 scene of them kind of like, you know, having that connection. Or it doesn't even have to be romantic. I think a platonic relationship, a really strong one too. Just that we didn't get much of them too. So I was like, oh, okay. Jay and Calvin, I think I'm okay with it. Like I wasn't expecting much, once again, from coming that having, I think emphasizing on the main character and the second couple, I think is already pretty strong. And because like the second couple has such a dark, intense, and more, you know, sensitive topic to discuss too, so like giving them that screen time too, I think is very important. I think Calvin and Jay's story was just like this cute moment, you know, he's having a prince who has to lie about, like the classic, like, I have to lie about my identity because I want to experience like a normal friendship, and all that. It was classic, and like, oh, like I never really meant to lie to you, I just want to experience stuff kind of thing. I think it's very classic, very stereotypical storyline. They rounded up pretty easily. Even like for Petai and Romel, I think even with episodes 13's flaws, I think that scene, I do wish there was more for them. Regardless of like the forgiveness aspect, you know, we saw kind of Romel's growth this episode in the sense of like he finally able to stick up to himself, but like last episode was just so like like heart wrenching, and it like kind of stabbed in the back a little bit for viewers to like just saying like, oh, you know, we worked so hard, not us, like you know, you saw him kind of changing a little bit throughout the episodes, and then like boom, back to that like stage 1, and like, oh. And like you can say that it's like a lot of a pressure thing too, definitely like starting to fight, it's a one-on-one competition now, he has a lot going against him, and then he's finally realizing that, you know, his dad never really saw him as a son, never really cared about him, just cares about the title and all that kind of stuff too. I feel like maybe like as a progression thing, it would have been much easier and acceptable to watch, like seeing that, but like it was like everything was like falling into that one scene, and then kind of him realizing after he hurt the person he loved, which is kind of sad. And then just like I said in the reaction, like having Petai's scene, I think that part was really smart in the sense like giving him that moment to shine and kind of stand up for himself, and then him just kind of like talking about his past. I would have loved to see a little bit more of his past too, saying that like he isn't just a
a whipping boy. He has a title. His family is wealthy and all that kind of stuff too. And he's kind of seeing that like he's doing all of this because of love and all that kind of stuff too. So, but like I kind of gave a bigger talk in the reaction, so I'm not really gonna say much of that. That's pretty much how I feel about it. But like I think episode 14 kind of like, though there are shortcomings previously, I think it was a nice wrap, but you know, they forgive. And it's like I liked how they, you know, obviously it's just like for us it's most likely they're gonna be back together, but I liked how they didn't really kind of emphasize the romantic aspect of it, but more of like apologizing to each other, realizing our mistakes, and then just kind of accepting them and like moving forward feeling, instead of like the romance that, you know, I think that's gonna take time to bring back and all that kind of stuff. Yeah. And then for Khanin and Lan, I think like a really pretty good rounded story, I think. You know, being able to defy the odds, I guess, like, you know, they've been like attacked so many times in the series and all that kind of stuff, and they're just still, and then I love the classic like, you know, I dislike when people are like, they put in like unnecessary breakup, and I really love how like there's no breakup scene, there's no moments of like, oh, we cannot accept your relationship, you know, what, like their relationship was really revealed by the public and all that kind of stuff. There was no backlash, there's no things, you know. And I really enjoyed how the problem in the series is that was expressed in media was the pollution thing, you know. They see Khanin and Lan together and all that kind of stuff. It was kind of like talked about and like speculated on, you know, gossip stuff, but like the bigger like issues and stuff like that have a lot of the highlights of from like the public view, and I really enjoy that, because not just having it as a main conflict, but because it is a social issue that is really prevalent in around the entire world, that I love how they emphasize, you know, pollution and like you know, particles and all the kind of things that's affecting our climate and killing the earth and all that kind of stuff too. And similar to how some of the shows that does talk about some social issues, I like that they did not provide a solution to the problem. Like, oh, we have a solution now. This happened, and now we're happily ever after. Because that's, even though this is a fictional world that we're living in the series, it's still something that is talked about and that we as people who watch it can relate to. You know, the pollution is really bad in our society. We have to wear masks in the winter. For me, it's, I know I do live in a place that has pretty green, a lot of greens and stuff like that, but like for us, this worst time is in like around this time where we have a lot of wildfires, and that's due to climate change and all that kind of stuff. The wildfire causes burning the plastics and all that kind of stuff, and in turn, it's still pollution and all that kind of stuff. So, you know, understanding, you know, we have to wear face masks when we go out in the winter. Our sky is like red around this time as well too. So all these things kind of like, it makes us as viewers kind of relate to it and be able to, you know, think about these things and make us wonder like, what can we do to help us, and what our leaders can do to, like, what our leader needs to do and all that kind of stuff. And like back to the point where there was no solution yet, because for us, we have not found a solution yet. You know, we can keep working on it, but there was no solution to this until, I don't know if there ever be, because we're just, this world's crazy. But like, I like how the series kind of reflects so much of our society and our lives in general. So yeah, that is pretty much it for my discussion of this. I know that the director at the event for this final episode did say that there is special, but it's not going to be a special episode, but it's going to be like a mini series, like a special mini series. I think it's similar to how like, I think Our Your Sky, I think Cutie Pie also did like kind of like the multiple special episodes thing. So yeah, which I was expecting them to have kind of special, because they had like 70 cues. They didn't finish filming this until like episode 12, but right before episode 12 aired, they finished filming 70 something cues, and I was like, there's no way they're gonna put all of this stuff into 14 episodes, because they're still filming and it does not make any sense. So it does make sense that a 70 cues involves special episodes coming along, but whatever that is, that will be the end. I'm wondering, okay, I should not say that. I was like, because Kimjira does air next week, obviously I will not be watching it until I come back from my trip, but I'm wondering if they're gonna air it along with Kimjira, or are we gonna wait for Kimjira to end? But like, if Kimjira ends and we air the special episodes, then that means, when is my zombie show coming?
Oh, waiting for so long for the zombie show? I don't know. I guess when it comes, it'll come. But yeah, thank you guys so much for watching. Please like, comment, subscribe, and follow me on my social media link down below. See you next time.